karabwa te Atua ngkai e kona n anganira te tairiki aio bwa ti na manga bane n noraeakin ana taeka ke man ana ireireiara inanon te wiki aio ke. Nakoimi taan ongora, I karabwaingkami ngkai kam kona n raonira n te bong aio man ongoraeakin ana taeka te Atua. Ao I manga kukurei naba ni butimwaeingkami. Kukurei naba ni butimwaea katangaua. Karabwako naba n am tai ae ko a tia ni kaokoroa man am mwakuri nako bwa ko na tekateka i rarikira man tibwaua ana taeka te Atua. Kukurei naba ni butimwaea Kaobunang. Kaitauko naba n am tai ae ko a tia n anga ibukin te Atua. Ao kukurei naba ni butimwaea Tuala. Ao I karabwako naba n am tai ae ko a tia ni kaokoroa ibukin tibwauakin ana taeka te Atua. Ao imwain waakira nako taan ongora, ao I a butiia Kaobunang bwa e kaukira n te tataro. Ti a bwarangi n tataro. Te Atua ko mwaaka, Iehova Tabaota. Ti tataro te Atua i matan ueam ni karaoiroiko ma ni katitoroiko inanon raoiroin te aoa aio te Atua. Ti manga tauraoi te Atua ni manga reiia te Atua am taeka, ko bia kakabwaiaira te Atua. Tera tibwangara te Atua ti na riai n tibwaia nakoia taan ongora, a na reke te Atua bwa e kakorakoraakira. Ao ko bia rabunira n am Tamnei ae Raoiroi, kakorakoraakira ao mimiria rikira, kakabwarai riki ara bure, katiakira n aram are Iesu Kristo bon ara Uea ma Kamaiu. Amen. Nakoimi taan ongora, ara kibu ni kora ngkanne n te wiki aio e reke man te boki ae Acts chapter 4, verse 31. Ao I a butiia Katangaua bwa e a warekia taiaoka. Acts chapter 4, verse 31. Ao e taku ikai, ngke e a tia n tataro ni bubuti, ao e mwaie te tabo are a botaki iai, ao a bane ni kaonaki n te Tamnei ae Raoiroi, ao a tataekina ana taeka te Atua ma ten ni korea. Bati n rabwa. Anne ngkanne taan ongora, anne ngkanne ara kibu ni kora n te wiki aio, lesson 5 ke. Ao e oinaki n te taeka ke, te taeka ae kangai, te Tamnei e kakorakora te kaotioti ke. Ao ngkana ti taraia n te bong ae Sunday, ao e kangai oin reireiara, Iesu ma ana berita are te Tamnei ae Raoiroi. Ao I a butiia Katangaua bwa e a wareka John chapter 15, verse 26 to 27. Rabwa te tia reirei, e taku ikai te koroboki Ioane 15:26 nakon 27. Ma ngkana e roko te Tia Ibuobuoki are te Tamnei are Tabu, are e na kanakomaia nakoimi mairoun Tamau, ao e na kakoaua ibukiu, ao e na kakoaua ibukiu. E na kanakomaia nakoimi mairoun te Tama, ao e na taetae ibukiu. Ao ngkami naba taan kakoaua, bwa kam a tia n memena irou mai moana. Koaua te tibwanga teuana moan te kakawaki nakoira ngaira aika ti bane n reiakina ana taeka te Atua. Ibukin ana taeka Iesu are berita ibukin te Tamnei are Raoiroi. Ao ti koaua bwa ngke e mena Iesu i aon te aba ao imwain waerakina nako karawa, ao aio teuana ana berita. Ao a mwaiti riki ana berita. Mai buakon ana berita aio, mai buakon ana berita aika mwaiti, ao aio teuana ana berita ae ti kakoaua ngaira taan tia onimaki. Ngaira taan tia uota ana taeka te Atua, ti koaua bwa ngaia ngke e boni waerake ao e katuka tera, te Tamnei are Raoiroi, bwa ngaia ae na ibuobuoki iroura. Ngaira taan tia uota ana euangkerio. Tiaki naba ti taan tia uota ana euangkerio, ma e katerea naba ikai bwa taan tia ibuobuoki naba ibukira ngaira ake taan tia onimakina tera, ara Uea ao ara Tia Kamaiu Iesu Kristo. Ngaira ti nang karabwa naba ibukin te berita aio. Ao n reitaki naba n te kibu anne, tia reirei, reitaki naba nakon te kibu anne, Ioane 16, kibuna naba 6, ao manga warekia naba mai ikai. Ao kaunga bwa N na warekia mai ikai. Ioane 16 kibuna 6. Ao e taku ikai taekana. Ao ngkana e roko, ao e na kaotia nakon te aba bwa e bure otana n aron te bure ao te raoiroi. Ao e bure naba otana n aron ana motikitaeka te Atua. Ngaia are ana mwakuri te Tamnei are Raoiroi ae karaoa n taekinna ikai Ioane, e ibuobuoki n aron itera aika a nangi mwaiti. E ibuobuoki ibukin tibwakin te euangkerio, ao e ibuobuoki naba ibukin tera, ibukira naba ngaira taan tia onimaki bwa ti na atongaki aron tera, te raoiroi ao te buakaka. Anne kanga ana mwakuri raoi tera, Tamnei Raoiroi. Ti karabwa Iesu. Ai tiaki. Ti nang karabwa n aron aio bwa ngke e aki katuka te Tia Ibuobuoki, ao teuana te bwai ae moan te, e na riki nakon te aonnaba. bwa ti aki ataia bwa iraman aika a na ribini Iesu, ke tao iai ke e na akea. Ma bukina ngke iai te tia ibuobuoki iroun antai? Iroun Tamnei Raoiroi iroun Iesu. Ngaia are ti bane n rawata koraki aika a bane n ribini Iesu. E rawata naba aika a tibwa naba te euangkerio ibukin naba ana mwakuri tera? Te Tamnei are Raoiroi. Anne kanga buokana mai ikai te tia reirei. Bati n rabwa Katangau n am reirei ae ko kataia n tibwaia ma ngaira. Ao I taku taan ongora bwa e bon reke reireiara ke. Ngkanne ti na manga tara are te itera are teuana. Ao oin reireiara ngkanne e kangai: Te ekaretia ae kakorakoraki. Ao I a butiia Katangau bwa e wareka Acts chapter 4, verse 31. Taiaoka. Rabwa te wareware, ao e taku te boki ae Mwakuri 4 kibuna 31, taku taekana aikai. E neboia te Atua ni kaaki i rarikina bwa te mataniwi ngaia ao te tia kamaiu, bwa e aonga n reke nakoia Iteraera aia tai n rairi nanoia ao ni kabwaraki aia bure. Rabwa te wareware, ao e koaua, ti kakoaua ke e na kakorakoraki te ekaretia, ao ti na titiraki, e na kanga n e na kakorakoraki te ekaretia? Koaua, te korakora aio ngaia are ti atonga bwa te korakora mairoun te Tamnei ae Raoiroi. Ao aio ngaia are te tia ibuobuoki, ngke imwain waeraken Iesu, ao e tuangiia ana abotoro, ngaia anne are kanga ti bane n tuangaki iai, bwa iai te tia ibuobuoki ae na ruo, ao e na ruo ni buokira i nanon maiura n onimaki. Ao ngkanne te Tamnei ae Raoiroi aio, ngaia are ti na boni bubuti moa, ke tao ti na kauki nanora, ao ti na bubutiia te Atua bwa ti na kaonrakeaki n te Tamnei ae Raoiroi. Bwa ngkana ti onrake n te Tamnei ae Raoiroi, ao ara waaki ke waaki, ke tao ara waaki ae ti na kabuta te euangkerio iai, e na nang korakora bwa are te taeka ae ti taekini e na iraki, ao e na iraki iroun te Tamnei ae Raoiroi, ao e na ringa nanon te aomata are kakauongo te message. Ngaia are e na raira nanona, ao ai arona naba nakoia aomata nako are e na bane n ringi nanoia n ana good news Iesu, ngaia are e na reke rairakiia nakon te ekaretia. Ke? Ngaia, I taku bwa ti nang karabwa te reirei aio, bwa ti nora raoi bonganan te Tamnei ae Raoiroi. Ngaia ti na riai n ataia, ngkana ngaira kaain te ekaretia, e tao ti a maan ni kaain te ekaretia, ke? E koaua bwa ti roroko n tatan mauri, ke tao e koaua bwa ti kei, ke tao ti karaoi ana waaki te Uea. Ma ngaia te bwai ae nang kakawaki ae ti na bon ataia naba, ae ti na riai ni bubutiia te Atua bwa ti na bon kaonrakeaki n te Tamnei ae Raoiroi. Bwa e aonga n are taeka aika ti atongi, taeka ni kabane aika roko mairoun antai, mairoun te Tamnei ae Raoiroi. Are a na ringaki iai taan tia ongora, ke tao e na ringaki iai nanoia taan tia ongora, ngaia are a bon reke naba raia, e reke rairakiia nakon te koaua. E rarabwa. Ao I taku bwa anne te kantaninga ngkai nakon ara New Testament Church ngkai, ke tao ekaretia ngkai ni kabanea ni boong, ara kanga te boboto n iango ngkai, ke tao ara mission n ara tai aio, bon kabutaakin ke tibwakin te euangkerio. Bwa e aonga n era, bwa are e a kaan te tai ao e aonga n ae kamaiuaki ara koraki aika rawata. Rarabwa. E rarabwa te tia reirei. Rarabwa, rarabwa. Bati n rabwa Tuala, I taku bwa e nang teretere raoi man matata tera ae kataia n taekinna Tuala nakoira taan tia ongora ke, ao bon nakoira naba ngaira ni kabane. Korakoran te Tamnei ae Raoiroi ke. Ao ngkanne ngkana ti tara te bong ae te Kauabong, ao oin reireiara e kangai, te Tamnei ae Raoiroi ao te Kaotioti. Ke? Ao I a butiia Katangaua bwa e a wareka Acts chapter 7, verse 55 to 60. Taiaoka. Raba, ao e taku ikanne te boki anne Mwakuri 55 kibuna 60. E taku taekana aikai: Ma e on te Tamnei are Raoiroi Tetebano, ao e kanene matana n tara karawa, ao e nora mitongin te Atua mai Iesu bwa e tei i angatain te Atua. Ao e taku Tetebano, Akea bwa I nora karawa bwa e kaukaki, ao Natin te aomata bwa e tei i angatain te Atua. Ao takarua te koraki arei n te bwanaa ae korakora, ao a bon oti taningaia ni baia, ao a biri ni botaki ma te nano ae ti teuana n eweka aona. Ao a taua ma te matoa ni kaotinakoa man te kaawa, ao a karebanaia. Ao taani kakoaua akekei a katuki kunikaia iroun te rorobuaka temanna ae arana Tauro bwa e na tararuaia. Ao ngke a kome ni karebana Tetebano, ao ngaia a mwanewea aran te Uea. Ao e kangai, ao a kangai, Te Uea ae Iesu, anaa tamneiu. Ao e katorobubua, ao e teatea n te bwanaa ae korakora ni kangai, Te Uea, kabwara aia bure n te bwai ae a tia ni karaoia. Ngke a tia n atonga aei, ao e matu. Ao e matu. E rabwa te tia reirei, e? Ti karaoa raoi n nora te wareware n are Sunday arei. Ti nora ana tangira Iesu, e? Bukin ake e na waerake nako karawa, e tangirira bwa ti na aki marewa. E? Ngaia karua te Tamnei ae Raoiroi bwa e na riki bwa te tia ibuobuoki. E? Ao ngaia are ti na buokaki bwa ti na ra, ti na kakorakora kaain ara ekaretia, e? Are e taekinaki n te Moanibong arei, e? Iroun tariu ae Tuala aio, e? Ao tera bonganan te Tamnei ae Raoiroi iroura ngaira kaain te tia onimaki, e? Te Tamnei ae Raoiroi e ti kona n rin iroun te tia onimaki ke ko katauraoa maium, e? Ko raira maium, e? Ko nakoia maium are ko taui bwain korakin te tera, te aonnaba aio, e? Ao ko a transform-inaki, ko tangira tera, te kamaiuaki arei. So ko tangira ko na butimwaea te Tamnei ae Raoiroi, e? Ke ko na butimwaea te Tamnei ae Raoiroi, bwaai aikai ko na riai ni karaoi. Te preparation nora, e? Aekakin unikan te tera arei, te kora ko na riai n ra, ko na bon riai n ongora, ni karaoa ongora, buaka te tano, e? Ngaia tera te bwai ti na karaoia? Ti na riai ni bwaina tera, te warewaibara moa n ana taeka te Atua. Ao imwina, ko manga tataro, e? Am ra, am reitaki ma te Atua n katamatai. Ao imwina, kakorakorako n tera, fasting, e? Ao ti ataia, e? Te maiu aio, e? N are maiun te itera nako arei. Tera ae riki irouna? E toma ma te Atua, e? Ao e ngae ngke e bainikirinaki. E ngae ngke e kaitibo ma tera, te kanganga. Ma ana onimaki iroun te Atua e nene ao e teimatoa, e? Ngaia anne ngke e ra, e karabanaki n te atibu, e aki tabe, ana onimaki e teimatoa irouna antai, te Atua. E kakawaki riki ngke te tia onimaki ko na mate inanon bain te Atua nakon ae ko na mate tinanikun bain te Atua, e? Ngaia te bwai ngaira, te challenge ngkai, ngaira iroura taan tia onimaki ngkai. Iai ara ra, ara task ae ti na riai n ra, ni karaoia. Iai ara mission ae ti na nako n ra, nako ni manga spread tera, te gospel arei, e? So ti na kaaonrakira moa n te Tamnei ae Raoiroi, ao imwina, ti a kona n ra, kaoti te oota arei mairoura, e? Nakoia ake a tangira te oota arei, e? Ngaia te taeka teuana ae temanna, ko na aki karaba tera, te oota i aan te bwaketi ma ko na kaotia, e? Ngaia te bwai ae na kakawaki, ti na prepare moa ourselves, ti a ni fill-naki man te Holy Spirit, ao imwina ti a tibwa kona n ra. Ti a, ko rabwa. Bati n rabwa Kaobunang ao nakoimi taan reirei, ngkana ko tangiria bwa ko na tibwaua ana taeka te Atua, e na nang korakora nakoia tarim ao mwanem, ko na riai moa ni bon kaonrakeko n te Tamnei ae Raoiroi, ke? Bati n rabwa, ti a roko ngkanne n te Wednesday ke te Katenibong. Ao oin reireiara e kangai: Te Tamnei ae Raoiroi, ana taeka te Atua, ao te kaotioti. I a butiia katangaua bwa e a wareka Acts chapter 4, verse 31. Bwa bon akea te taetae ni burabeti ae roko n te tai teuana man oin nanon te aomata, ma aomata a taekina te taeka are e roko mairoun te Atua ni kairai iroun te Tamnei are Raoiroi. Ara kabanea ni boki ae ti na manga warekia naba n te tai aio iroun te boki anne Ebera 4 kibuna 5, ao ti a noria naba bwa tera ae karaua raoi ni kamatata te Baibara nakoira n te tai aio. Ebera 4:5. Ebera 4 kibuna 5. Bwa e maiu ana taeka te Atua, ao e mwamwakuri, ao e kakang riki nakon kabaang aika waitera wiia ni kabane, ao e uara nako te aomata nakon te tabo are e kaitibo iai te maiu ma te tamnei, ao taian toma n ri ma kanoan ri, ao e atai raoi ana iango te nano ma baika riki iai. E rabwa te tia reirei, ao ko rabwa ana taeka te Atua nakoira n te tai aio, ao ti kona n nora te kaokoro inanon te reirei anne te Kauabong ao te reirei anne te Katenibong. Bwa te reirei anne te Kauabong e ti uoua te bwai ane e karaoa ni kabwarabwara ikai bwa te Tamnei are Raoiroi Ao taan tia kaotioti. Ma te reirei are te Katenibong e nang karinaki iai te taeka. Are nanona te Tamnei are Raoiroi, te taeka, ao ngaira taan tia tibwa ana taeka tera, te Uea. Are e karokoa ni kamataata ikai te Baibara bwa te bwai ae moan te kakawaki imwain ae ko na anaa te kabanea n tibwanga are tibwakin ana taeka te Uea, e kakawaki moa tera, ana taeka. Ao imwain kakawakin ana taeka, e kakawaki riki tera, te Tamnei are Raoiroi. Are nanona, imwain are ko na tibwa ana taeka, e na riai moa ni mwakuri tera, Tamnein te Atua. E riai ni kaonrokiaki moa n Tamnei are Raoiroi. Ko na riai moa ni kaonrokiaki n Tamnei are Raoiroi. Ko tia n onrake n Tamnei are Raoiroi, imwina ko na manga nako n rinanon ana taeka ma n reiakina ana taeka. Ao imwina ko a tibwa kona n ra, ko a tibwa kona ni mwananga nakon ra, n tibwa ana taeka. Ngaia are e nang kakawaki nakoira ngaira taan tia tibwa ana taeka te Uea. Te bwai ae nang kakawaki, te Tamnei are Raoiroi ti na butiia bwa e na buokira. Ao ngke e roko ana mwakuri te Tamnei are Raoiroi bwa e a buokira, uringa ti na manga nako n ra, n reiakina ana taeka, ma n nako ni kamatebwaia raoi ana taeka, ma n ata raoi ana taeka te Uea. Ao imwina ti tibwa riki ngaira bwa taan tia teuati. Ke ti tibwa riki ngaira bwa taan tia tibwa ana taeka te Uea. Ngaia are bwaai aikai, uain kakawaki, te Tamnei are Raoiroi ao ana taeka. E nang kakawaki nakoira ngaira taan tia tibwa ana taeka n tai, ana taeka te Uea. Anne teutana buokana mai ikai. Tia reirei. I bati n rabwa Katangau, I taku bwa e nang matata raoi ke. Baikai a bane n nako n teuana ke. Ko a kona n witness ke n tibwa ana taeka te Atua ngkana akea Tamnei ae Raoiroi iroum. Ko a kona naba n tibwa ana taeka te Atua ngkana ko tia ata ana taeka te Atua ao akea te Tamnei ae Raoiroi iroum ke. Ngaia are a na bon bane n nako te Tamnei ae Raoiroi, ana taeka te Atua, ko na ataia raoi, ao ko tibwa kona n ra, tibwa ana taeka te Atua ke. Bati n rabwa, ti a roko ngkanne n te kabanea ni bong. Ao e a tuunaki ke oin reireiara ae kangai: Te maiu ae bitaki man tataroan te Tamnei ae Raoiroi. Ao I a butiia Katangau bwa e a wareka Acts chapter 2 verse 41. Ao e taku ikai taekana: Ma iai aomata tabemwaang ake a raoraona Bauro, ao a riki bwa taan onimaki. Temanna i buakoia bon Rionutio ae kaain te Areopago, ao te aine ae arana Tamariti, ao te mwaangina riki. Rabwa tia wareware, rabwa tia reirei n te quote ae ti manga anea man te Baibara naba n te aoa aio. Ao e koaua ni Mwakuri 2 te kibu 41, ao e kaota ikai korakoran te Tamnei ae Raoiroi. E kaota, ao ngkana e warekaki n te kibu arei, ao e kaota bwa 3000 aika raira maiuia, ke tao 3000 te mwaiti, ke tao te mwaiti n aomata aika raira maiuia naba n te tai anne. I nanon te reirei are e anga iai ana abotoro te Uea, tiaki n oin korakorana, ma ni korakoran te Tamnei ae Raoiroi are e rin i nanona. Ngaia are e a mwakuri i nanoia taan tia ongora, ao te mwaiti are 3000 arei n teuana te bong a bane n anga maiuia, ao e taekinaki n te kibu arei bwa a bane ni bwabetitoaki naba iai. Ke ngkana ti manga nakon te kauoua ni wareware arei, ao ngkanne e manga kaotia are, e kaotia ngkanne are kaokoroia aomata aika rairaki ke. Iai are e mwakuri n te tabo tera, are kanga te tabo ni kabowi ke. Ao ngkana ti kaoka ara reirei nakon taina ngkai, ao ti tabo ma e tuangira ikai bwa te Tamnei ae Raoiroi e aki rinerine, ke tao e aki, ngaia e koaua, e aki kakaokoro ana rinerine i aora ngaira aomata ni kabane. E aki kangai e na ti nakon teuaei bwa ibukina ngaia te mwaane, e na aki nakon neiei bwa ngaia te aine. E aki. Te Tamnei ae Raoiroi e kakin nako aomata i aon te aonnaba aio ngkana a bubuti nakon te Atua bwa a na kaonrakeaki n te Tamnei ae Raoiroi. Te Tamnei ae Raoiroi bwa e a bon tia ngkoa n roo. E a tia n roo te Tamnei ae Raoiroi, ngaia ae raoia ana ibonga te Atua aikai ni mwamwakuri ma ngaia n rimoa. Ngaia are e rairaki tengaan aomata ao e riki bwa korakoran te ekaretia. Ao te Tamnei are Raoiroi anne, ngaia boni ngaia naba ni karokoa ngkai. E bon tauraoi naba n rin, ao e tauraoi n roko i nanora, ke tao ni kaonrakeira, ngkana ti boni butiia, ke tao ti butimwaea bwa e na rin i nanora. Ao e rabwa te wareware, ngkanne, ngaia e kanga e kamatata nakoira bwa te Tamnei ae Raoiroi, e ra, ngkana e aki na roko iroun temanna, ao e ra, ao tao e aki tara are temanna arei. Ma te bwai ae kakawaki ae ti na riai n ataia, ngkana e kakaokoro, Ngkana e kakaokoro ara onimaki bwa tao ti na karaoia ni kangai, tao e kakaokoro ara aro aika ti mena iai. Ma te reirei ao te kaunga nakoira n te aua aio, ti a riai n ataia bwa ngkana ti butiia te Tamnei ae Raoiroi bwa e na rin i nanora, ibukina ngke tao e kaokoro ara katei, tao e na aki roko iroum, e aki. Te kantaninga, te Tamnei ae Raoiroi e na roko iroura ngaira ni kabane ngkana ti butimwaea bwa ti na kaonrakeaki iai. E rarabwa. Ao ngaia ngkanne anne te korakora ae e na anganira ke. N tabetai ngaira ti a rangi n tano iai mani maiura n rimoa. Ngai ike boni kaain te aro ae te Kaitibong, bwa I a rangi n tano iai i nanoni maiu n te aro. Ngkana e na tangira temanna raoraou bwa e na roko n tanimauri, I aki toki n nako ni kakatikia ke tao ni butimwaea bwa e na roko n tanimauri, ni bon oin korakorau. Are ni kanga, are I karaoi anga aike e na kataia n anaa nanona bwa e na roko n tatanimauri, e aonga n are e na ataia ae e na bae n rairaki i nanon are I roroko n ra, ni butimwaea. Ma ngaia e kairua te waaki are I kakaraoia arei, ao ngkai ngke e rabwa te reirei aio bwa e ra, bwa e kauringira. E ngaia ngkana ti na karaoa ana mwakuri te Atua, ao ti na aki karaoia ma oin korakorara. E rabwa ana taeka te Uea n tai aio, bwa ti na riai n ataia n taai nako. Ngkana iai te ministry ke tao iai ana mwakuri te Uea ke tao kabutan te euangkerio ae ti na karaoia, ti na aki kakaraoia ma oin korakorara, ma ti na karimoa n taai nako ae ti kan kaonrakeaki n Tamnein te Atua. Bwa ngaia are e na kabonganai rabwatara. Ai aekakin ngaira ti tabe ma ti te vessel, ke tao ngaira ai aron te kaa are bon ti tei. E aki kona ni buti te kaa bwa akea bwaana. Tera bwaana anne ngkana ti na taraia n te reirei aio? Bwaan te kaa anne ngaia te Tamnei ae Raoiroi. E na roko bwaan te kaa arei, ti kanoa bwaan te kaa, ao e a tibwa kona ni buti te kaa man teuana te tabo nakon teuana te tabo. Ao ai arora naba ngaira ngkana ti kabuta ana euangkerio te Atua. Ti aki kona ke e aki kona n eng function raoi, ke tao ti aki kona ni kabuta ae e na touch aia hearts aomata, ke tao e na ringa nanoia aomata ae e na kona n rairaki nakon te koaua, ma ti boni kainnanoa korakoran te Tamnei ae Raoiroi bwa ti na kaonrakeaki moa iai, e aonga ngkana ti tibwa ana taeka te Atua ao e raonaki n te Tamnei ae Raoiroi. Ao e koaua e nang rarabwa, I taku anne e ra, I taku anne e katereterea raoi ara kabanea n reirei. Ngkai ngke e riki ara tai, ti riai ni butiia te Tamnei ae Raoiroi bwa e na rin i nanora. Ke? Ao e na aki bwara nanom ma ko na kangai, ei, e koaua ngai tao e kaokoro au iango, ke tao e kaokoro ke, ke tao kateira aio kanga e aki bati n boraoi. N na kaunga nanom. Butimwaea te Tamnei ae Raoiroi n te bong aio, ao ko na nora mwakurina i nanoni maium, ao ko na nora raoiroina. Rarabwa te tia reirei. Bati n rabwa Tubara. Nakoimi taan ongora, I taku bwa ti bon, e anaaki raoi ni kataaki n taekinaki ikai korakoran te Tamnei ae Raoiroi ke. Ao ti a kona ni karaoi mwakuri nako ngkana akea te Tamnei ae Raoiroi iroura. Ngaia au tataro bwa ngke ma ngai, ngaira ni kabane ti na bane n tataro ibukin te Tamnei ae Raoiroi ao ti na bon tauraoi ni kauki nanora ni butimwaea te Tamnei ae Raoiroi bwa e na rin i nanora. Kam bati n rabwa, ao I karabwa riki ngkami taan ongora ibukin ami kakauongo, ami rarei, are man ami kakauongo are e kona ni manga riki bwa buokami i nanon te wiki ae imwaira aio. Ao I karabwaia naba taan tia raou n tibwaua ana taeka te Atua. Ao ibukin anne ao I butimwaea ngkami nakon ara lesson aike nakon te wiki ae na roko. Ao I a butiia Katangaua bwa e kainira n te tataro. Ko, imwain kainakira n te tataro, ao ti na karabwa riki te tai aio, ao n aron are ti anga riki teutana riki ara tibwatibwa ibukin te maroro n te boto n iango n te tai aio, n aron are ti a kabwara tarira n te Tual ao ara mwanera n aron ana mwakuri Tamnei ae Raoiroi. Te boki ae Ni Mwakuri naba 2 kibuna 40. Ngke e kabwarabwara n tai Betero, te Mwakuri 2 kibuna 40. Are e kabwarabwara, ao i nanon 41. Kabwarabwara iraua te nga te aomata ae ra, ae bane n rairaki, e? Ao anne bon korakoran ana mwakuri te ra, Tamnei ae Raoiroi. Ae bon eti ae taekinna ae ti a kabwarabwara tarira aio Tual. Ngkana ko kabwarabwara bwa iai te Tamnei ae Raoiroi, ao e kona n raira te aomata iraua te nga. Tiaki boni mairoun antai? Tamnei ae Raoiroi. Ngaia are bon taekinna Mwakuri 2 kibuna 41. Ao e taku ikai, a bwabetitoaki ngkanne aomata aika butimwaea ana taeka Betero. Tao 3000 mwaitiia n ikotaki mwaitin taan onimaki n te bong arei, e? Are ti karabwa te maroro, karabwa naba antai, mwanera Rinia ao tarira aikai n aron aia tibwatibwa. Ao koaua bwa tao ti na kainira n tataro. Tabo are kamena iai, ti a kabwaraki moara nakon ara tataro. Te Atua, ko mwaaka, ti butiko mena iroura. Karabwako n te tai aio te Atua, raonira. Kakabwaia taan ongora te Atua ake a bane n ongora am taeka n te tai aio. Ti butiko n Tamneim ae Raoiroi, bia mwakuri i nanoia te Atua. Mwakuri naba i nanora te Atua. Ao ngaira aika ti bane naba n keiaki naba n tibwa naba am taeka, akea wanawanara ao akea rabakaura. Ma e moamoa riki te Atua, am Holy Spirit are ngaira e mwakuri i nanora. Ao e mwakuri naba irouia taan ongora. Am bwai te neboaki te Atua, ao raonira te Atua, ngkai n rimwi n aki toki, kabwaiaira. Amen.